Geng. Tu kali kedua pulai ke menua, sekali tu pulai menua apai ku. Ukai berami atau ulit, atau ulit aki ku nikmatilah video tu sampai habis. Kali kedua lah ku pulai bisi video ku dulu ka video keh ditu. So nya aja nikmati bye. Kami penumpang suruh jalan kaki sungai anjak ai nya ai nya. Hmm. Enda ulih. Mesti harus sangkai jalan kaki medih nya kaki ku. Kami pulai sangau guys. Mana singau, mana singau. Kan. Bye bye. Bye. Subscribe guys. Subscribe guys. Subscribe. Subscribe guys. Subscribe guys. Agi dampa rumah panjai kami wai. Nemu nanya tu.